Ang poison ko is... Baka nakikita nyo, sapakin ko kayo. Hindi nakakita. Okay, nami. I chose this one. You already see it. No, I didn't do that. This is ano naman. This one. Ay, wait lang. What? Ayun na, ayun na. Say, ikaw na. Uy, say. Baka magkakapareho sa pinili nyo. Wala. Okay, go. Wait, one start. Okay, ako mauna. Hindi Ako nagbibigay. mauna. Pero! Ano? Ako mauna, guys. Hindi naman ito. Save. Say. Save. Ano, Chloe? Safe. Save. Safe. Ayaw kasi tumingin, visit ka eh. Okay na, Jero. Safe, guys. Bro, mamaya mo na talaga kunin. Yan yun, di ba? Stay naman kasi, stay ng Ito yun. Sesame. Alam ko na yun, guys. Yung aso nga, ne. Say. Bagal. Slow motion siya. Bumingit kasi. Ba't di niya ba marinig? Oh, narinig dito. Same. Akala ko, Kaya nga. yung sabi ata tumae ba? Yun ba yung sabi? Hindi ko alam. Alam ko, Narinig alam ko ko. tumaiba. Oo, ganun din akin. Eh, sa akin. Umihi ba? Ay, hindi. Oh, kung yung Tumae manager lang mo, ba? ano yung sa'yo? Yung ano? Safe. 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 Ang sakit. Safe. Safe. Louis. Ako man. Go. Ako man? Hindi, wait lang. Safe. Ayaw nyo naman kasi tingnan na, hindi kayo attentive. Kasi, wait lang yung ano ko kasi. Yung knees. Galit agad. Sorry naman ah. Jero. Safe. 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 Ikaw na, be. Go. Safe. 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 Safe, safe. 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 Oh. Safe. Safe. Hindi na to nagsasalita. Safe. Oh. Safe, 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 safe. Okay. Safe. Safe. Safe, safe. Go. Safe. Safe. Naalala mo ba? Chloe. Kung sino hindi naalala. Safe. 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 U-turn. Gano'n. Safe. Safe. Oh. Ano yan? Safe. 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 Okay, my turn. This guys. This one or this one? I think this is safe. Safe. Safe, Safe. Safe. Low. Poison. Sabi na nga ba eh. Ano ba? Namamalo to? Poison yan? Oo. Weh. Okay. Ay. Jero, ikaw na. Pili ka. Safe. Go. Safe. I know, poison. Ang puta. Di kasi tinitignan. Poison. O, tayong dalawa na lang ha. Sige. Oh! Teka lang. Yung kay Chloe na poison. Titignan ko kung sino. Tayong dalawa na lang. Say. Kay Chloe na poison, tsaka sa akin na poison. Oh. Safe. Not poison. Safe. Safe.
Wala ka na nga poison eh. Nakuha na nga ni Jiro eh. Safe. Poison. Oh, I'm the winner. This is my poison. Buti nga, hindi ko yung pinili. Nandito talaga sa dulo kasi para alala ko. Okay guys, we're done. Bye.